Ambil ini. Lah, orang Nirin kapan? Kenal Nirin. Ponakan saya, ponakan. Ponakan, Nirin ponakan dia, Li. Lu gua kampak sih banyak. Nirin ponakan. Iya. Dari tadi keponakannya dia nih incingnya, maksudnya lakinya dia menyerang ini kepada si Nirin, kalau kelamaan takut hilang. Hai, teh. Oh ini. Assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum. Pak. Assalamualaikum. Saya mau nanya ini, Pak. Saya mau nanyain, katanya ini kelurahan Kampung Bengek. Saya mau nanyain keponakan saya, Pak Nirin. Ini kelurahan. Iya, saya mau nanyain keponakan saya, Nirin. Ada di sini apa kagak, Pak? Nanyain siapa? Nirin. Ini apanya? Saya encingnya. Encingnya Nirin. Si maling biasanya Jidali udah datang, ini belum datang. Bujuk kata Nirin. Hah? Nirin. Nirin, Pak, ponakan saya. Kalau emang rada males udah sekarang maling. Hai, Lurah gimana sih Pak Lurah ya? Orang begini dijadiin RT. Iya, itu. Wah, gede amat itu Pak itunya. Pak, Nirin, Pak. Oh, yang Pak. banget. Saya mau nyampein ini Pak, surat warisan nih dari suami saya. Pak, Pak, Pak. Saya mau nyampein ini surat warisan dari suami saya, Pak Nirin. Salah, Pak, salah stempel. Stempel. Ini bukan maunya di stempel, saya mau nyampein ini sama Nirin, ponakan saya. Tahu, kita udah datang ya. Siapa? No. No. Bukan. Nih. Tunggu kayak lubangnya lu. Gua balik lagi hati hati. Sini. Marah-marah mulu. Malu tuh. Bukan maknya saya mah bukan. Ponakan saya, Pak. Saya mau nanyain ponakan saya, Nirin. Nah, ngomong berisik amat ya. Ada apa, Bu? Saya mau nanyain ponakan saya, Nirin. Katanya ini kelurahan Kampung Bengek. Oh, betul. Saya mau nanya, numpang nanya di sini. Ponakan saya Nirin adanya di mana? Saya mau nyampein ini surat warisan. Asal domelin lu. Gua kata pulang, man lu ngakunya mau pulang. Lah emang ini siapa? Tuh. Lah. Ayo domelin lu. Aduh, ngomelin ngapa orang lagi nanya? Lah siapa yang ngomelin? Jadi ibu apanya Nirin? Saya encingnya Nirin. Masa? Jangan marah-marah aja lah. Stempel kuat-kuat amat, toblos tuh meja. Oh, ibu ibunya Nirin. Encingnya saya. Orang lagi bikin uli. Baru nemuin stempel ditekan begitu. Oh, jadi ibu ya orang tuanya Nirin. Saya encingnya, bukan orang tuanya. Tujuannya sama Nirin ada maksud apa, Bu? Mau nyampein ini surat warisan dari suami saya. Oh. Kan kalau udah terlalu lama, Benar-benar. kita kan nggak boleh nyimpen lama-lama. Oh iya. Harus kita sampein. Hah? Ini surat warisan, suruh sampein ke si Nirin. Hah? Saya minta tolong unjukin rumahnya di mana. Jadi ibu siapa tadi ibu namanya? Saya Buncun. Sebentar, Bu ya. Jadi begini Pak RT, orang ini encingnya si Nirin, tujuannya mengantarin surat apa namanya surat apa, Bu? Surat warisan. Surat warisan. Gitu maksudnya nih ibu ini. Gitu. Jadi maksud datang kemari mau nanya bener si Nirin adanya di kelurahan Kampung Bengek, itu ibu ini maksudnya gitu. Ya kan? Nggak denger kan lu ngomong? Oh, gua kampak pala lu nih. Ini maksudnya datang kemari. Mau nyerahin surat warisan dari suami saya. Ini tampang ini, tampang kalau kita lihat tampangnya mirip sama Nirin hampir ini. Lah, orangnya Nirin kapan? Kenal sama Nirin. Ponakan saya, ponakan. Ponakan, Nirin ponakan dia, Li. Lu gua kampak sih banyak. Nirin ponakan. Iya. Dari tadi keponakannya dia nih incingnya, maksudnya lakinya dia menyerang ini kepada si Nirin, kalau kelamaan takut hilang. Hai, teh. Pak, dia ngapa dijadiin RT sih, Pak? Kagak nyambung-nyambung. Warisan itu maksudnya. Tuh. Warisan ini. Warisin. Lu warisin. Ini surat waris ini. Ya iya emang dari tadi. Surat waris. Jadi yang mana maksudnya Nirin menyerahkan adalah surat waris. Iya. Nirin. Iya, Pak. Oh begitu, itu bagus namanya saudara, ya enggak? Iya. Iya, kan Nirin adiknya, bapaknya Nirin, laki saya adiknya. Jadi dia udah meninggal. Sekarang ini surat suruh sampein sama Nirin. Nirin manggil apa kemarin? Encing. Berarti adiknya. Lah, emang juga iya. Adiknya bapaknya. Lah, kalau ngomong lu nyambung-nyambungin mulu. Adiknya Ah, bapaknya. Suami ibu meninggalnya tahun berapa? Sebentar Bu, saya catat Bu ya. Jangan nanti ada persoalan gara-gara ibu datang ke sini. Iya. Itu Dan jangan. lama, Pak. Lama, Baru Pak. ada 2 bulan. Nama suami ibu siapa namanya Bu? Namanya? Durahman. Tahir? Durahman, benar? Iya, Pak. Lalu dia iya aja. Apa nggak bisa kan tahu kan? Ibu mah kali-kali. Tapi benar Durahman Iya, ya? udah ketebak itu. Meninggalnya pada bulan berapa? Baru 2 bulan, Pak. 2 bulan termasuk dari bulan Januari, Februari, Maret. Maret. Ya Bu ya. Tujuan surat tersebut akan diserahkan pada begini. Kalau Nirin ini Nulis apa yang tulis, leh? Nulis megah kagak. Nama Aduh, nulis baik lagi. Saya mah cuma notol-notol aja begitu Bu. Sekarang begini, ibu saya anterin Iya, ke Pak. tempat Nirin kerja. Iya, Pak. Nirin kerjanya di rumah Pak Amin. Rumah Tadi kagak sekalian ditekan kagak Iya. salah ngomong ditekan lagi. Asal udah ngomong aja. Iya kalau gitu bagaimana caranya? Saya antar dia dulu dah, kesian orang udah tua. Nanti sendiri nggak jelas, kan juga kesian dia pulang sendiri. Iya, Pak, tolongin saya anterin, Nah, Pak. ayo. Kalau waris jalan duit, leh. Iya, emang juga duit. Iya, Nang. Ayo, ayo, gua mau nganterin. Enggak, Pak RT nanti ada Pak Lurah, mendingan di sini aja. Ayo, ketinggalan aja dah dulu. Nah, kalau mah duit mah tuh denger banget ya. Iya, tahu aja dia. Ayo, ayo, Bu. Iya, Pak, makasih, Pak. Ya, tinggalin dulu, Bu. Enggak, tungguin gua. Nori terbang tinggi, balik turun ke atas dahan. Mari mari kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Suaramu elok tak bandingan, suaramu nyaring lagu merdu. Ha, ha, ha. Ah, gua siram. Pen, Manggil orang kayak orang marah. Pansip sama Pak RT tumben-tumbenan. Lu kenal gak nih? Anjing lo. Pak, Ibu. Anjingnya di mana? Cing, cing bangun nggak keder, cing. Enggak, Rin, minta diantarin apa sama bapak rumah. Ini cing, di mana ketemu Pak Hansip sama Bapak RT? Di kelurahan, Cing, nanya. Waduh, Pak Hansip, Hah? ini cing saya. Cing lu. Cing saya ini. Tapi jangan dikocok begitu, dia mati di tangan, tak. Orang kalau kangen apa ngurus? Bagus, bagus. Rin, badan lu cakep banget, Rin. Iya ya, Pak. Cakep banget. Makan mulu di sini, Cing, rumah Pak Amir. Soalnya sering makan, bayar kagak. Pasar merundungan bayar. Ngomong-ngomong, Cing, naik apa? Jalan, diajak jalan tuh sama Pak Hansip. Ketegaan, Pak Hansip mah. Kenapa? Dari rumah jalan. Ada rumah mah naik mobil. Kirain jalan. Naik mobil. Ngomong-ngomong ada kabar apa kali, Cing? Begini, Ci, Rin. Kenapa? Masa lu dipanggil encing? Yang manggil lu Cing maksudnya datang kemari gitu. Ya udah tua wajar dah. Begini, Rin. Gua nih ada amanat Ah, ah. dari mamang lu. Iya. Sekarang mamang lu udah lama nggak ada. Jadi Ini gua menyerahin ini surat nih, surat warisan. Ada amanat gua kalau nggak disampaikan kan nggak baik. oh mamang. Oh, Oh, warisan ini, Cing. ya, gua nggak ada lagi saudara, cuma satu-satunya lu doang. Nanti kalau gua tutup Ponakan. mata, Iya, kalau Encing tutup mata jadi kagak yang munyain. iya. Mamang ada segitunya. Emang mamang lu udah Saya sama Pak Hansip, Pak RT sering ngirimin duit, sering apa juga dulu lagi pada waktu rezeki saya rada mendingan. Enggak bukan ngarepin ginian, Cing. Lah, abisnya ini siapa yang megang kalau bukannya elu? Kalau bukan saya. Iya. Tuh. Makanya Pak RT, Pak Hansip nggak boleh sombong sama saya. Datangnya ke kelurahan. Lah, Begitu datang kelurahan, nanya-nanya elu. nanyain saya. Kata Katanya menganukan waris. Iya, ini suratnya. Begitu mamang lu meninggal, Ah. jadi ini ke siapa lagi? Anak nggak punya katanya. Ya, saya doang ponakannya. Ya, kalau bukan lu siapa lagi? Lah iya, saya ponakannya. Ngomongnya begitu tadi sono. Awam ah. Makanya nih satu keuntungan besar orang akur sama saudara, ya kan? Iya. Buktinya mamang lu meninggal masih diingat, dibawa ke dikasih. Padahal mah Pansip, saya bukan saya ngomongin. Sekalipun memang saya sering ngirimin dari.